Und da nicht vergessen dann, wenn der Teil wieder kommt, mit dem Bass mitspielen, soweit's geht. Und Schluss. Und der Countdown. Also Schluss, aa Ton. Und da probierst auch den Bass. Da setzt er ein.